Oleme taas koos, et jätkata usuanni teemat. Ja see on meie vaimuandide seeria usuanni teine osa. Ja ma loodan selle teise osaga selle anniga ühele poole saada, et siis edaspidi vaatame jälle järgmisi vaimuande. Ma ei tea, kuidas see teile mõjunud on või mis mõtteid see usuand või eelmised vaimuannid teist tekitanud on. Aga ma usun, et mingisugune sügavam arusaamine hakkab ilmet võtma. Et vahel me lihtsalt loeme neid piibli kirjakohti ja monotoonselt ja rutiinselt, aga kui keegi küsiks meie käest, palun seleta mulle lahti iga vaimuanni kohta, siis võib-olla paljud ei oskakski midagi öelda. Aga ometi on need piiblis. Ja kelle iganes on Jumal kutsunud õpetajaks ja ma usun, et tegelikult on ta kutsunud meid kõiki õpetajaks, sest et tema õpetab ka oma ihu, oma kogudust ainult sellel eesmärgil, et igaüks saaks võimeliseks õpetama neid, kes tema juurde tulevad või kes tema käest midagi küsivad, et nad oleksid valmis andma vastust selle lootuse kohta, mis neis on. Nii et ühest küljest jah, meil on õpetajad, aga õpetajad ei ole jõusse antud selleks, et nad hiilgaksid ja kõik tunneksid, et vau, see on õpetaja, vaid õpetaja on antud ainult sellel eesmärgil, et need, kes on täiesti õpetatud, oleksid nagu nende õpetaja ja oleksid võimelised samu asju õpetama. Ja teine selline kirjakoht on, mida samamoodi millest me oleme üle libisenud, on see Hebra 6. peatüki algus, kus räägib algõpetustest, mille juurde me seal Hebra kirja autori sõnul ei peaks tagasi tulema uuesti ja uuesti, see peaks kõigil ammu selge olema, et aeg oleks ammu juba täisealise küpsusesse kasvada. Aga nüüd küsi tavalise uskliku käest, palun seleta mulle lahti kõik need 6 punkti Hebra 6. peatüki algusest. Räägi mulle mõne lausega iga selle kohta. Ja siis vaata, mis saab. Tuleb välja, et algõpetused ei ole selged. Algõpetused nagu liitmine, lahutamine, korrutamine, jagamine. Küsid, kui palju on 12 + 38, ei oska inimene vastata. Ja ei tea, mis asi on igavene kohtumõistmine või meeleparandus surnud tegudest. Algõpetused pole selged. Ja see, mis me siin nüüd praegu siis tagantjärgi teeme, on, et me vaatame neid vaimuande ja vaatame sügavuti sellesse sisse, et meil uuesti läheks pilt selgeks ja kes ei ole kunagi kuulnud, saaks esimest korda aimu, mis see on, mida püha vaim tema kaudu tahab teha eriolukordades, kui ta Kristust järgib. Kui ta Kristust ei järgi, siis ei juhtu midagi. Kui Kristust ei järgita, siis pole ka ohtu, et mingid vaimuannid ennast tahaksid ilmutada, usuand, vägevad teod, prohvetlik sõna, ei juhtu seda. Nii et kui keegi ei järgi Kristust, siis rahu. Siis ei ole siin midagi, aga kui sina tahad järgida Kristust kogu südamest ja sinus põleb see tuli, teda järgida, teda otsida ja teha tema tahet, siis sa tead, millist koostööd ta sinult ootab, millist paindlikkust, millist tundlikkust ja kuidas me peame tähele panema tema väikest tasast häält, neid märguandeid, sest ta ei tule meid nagu mingi kraanajuht neid kange kangutama. Mõned arvavad, et kui Jumal tahab mind juhtida, siis ta juhib mind. Mitte kunagi ta ei juhi sind nagu robotit. Ta on teinud sind intelligentseks olendiks, iseenda sarnaseks. Mitte keegi ei lähe vägisi Jumalat juhtima ja väänama ja Jumal ei tule ka sind vägisi juhtima ega väänama. Vaid ta ütleb sulle vaiksel häälel nagu intelligentsele olendile ja sa pead olema nii kuuldel ja nii teadlik sellest, et sa paned neid märguandeid tähele, et vaimuannid saaksid sinus üldse toimida.
Püha vaimu üks sümboleid on ju ka tuvi. Ja kuidas ta langes või laskus tuvi kujul Jeesuse peale. Tuvi on nii õrn, kui sa seal rahmeldad ja hirmsasti vehid, see tuvi lendab minema. Nii et kui sa mõtled seda, kujutad ette nüüd, kui sul on üks ilus valge tuvi, istub õla peal. Ja sa peaksid nüüd selle tuvi häält kuulma. Milline peaks olema su sisemine häälestus? Et kuulda, kui see tuvi vaikselt sulle kõrva sosistab. Vaat selliselt peaksime meie ka käima. Tasa, nagu eelmine kord rääkisime, et me kuulame 3 tasandil. Me kuulame, mida inimesed räägivad. Me kuulame, mida nad rääkimata jätavad. Ja me kuulame, mida Jumal selle kõige kohta ütleb. Nii et vaimuannid on siis üks selline teema, kus Jumal Kristuses kasvatab meid temaga lõpuks ometi arvestatavat koostööd tegema. Ja varem me rääkisime, mis me rääkisime? Tunnetuse sõnast, tarkuse sõnast, vaimude eristamise annist, üsna mitu osa. Ja nüüd on siis käes usuanni käes on kord ja usuanni kohta me ütlesime seda, et see kuulub väeandide hulka, sest selle kaudu saab ilmsiks Jumala vägi ja me ütlesime, et see inglise keeles oli, see tähendab see kreekakeelne sõna ime või see vägev tegu või väetegu, seda sai tõlgendada kui explosion of almightiness, kõige väelisuse plahvatus meie argipäevas, kus Jumal ilmub järsku meie ajalikku raamistikku ja teeb midagi, mis paiskab segi kogu selle materialistliku, uskmatu maailmakorra selles punktis ja selles paigas. Kas ta vapustab meditsiiniteaduslikult või ta vapustab meid gravitatsiooni osas või ta vapustab meid füüsikaseaduste osas, aga ta tuleb ja lõhub ära selle kanga, selle ajaliku maailma struktuuri ja kanga ja rebestab selles kohas selle kanga, mida me usume olevat reaalsuse. Ja ta tõestab, et reaalsus eksisteerib tegelikult teisel pool seda ajalikku maailma kangast. Tegelik reaalsus on nähtamatu. Ja see nähtamatu rebestab selle butafooria, selle materiaalse nähtava ajaliku maailma kanga ja üllatab ja rabab ja šokeerib ja tuletab meelde sellele lihalikule, pimedale inimesele, et on üks teine reaalsus, mis on ülimuslik, mis valitseb selle ajaliku nähtava reaalsuse üle. Ja nüüd Jumal vapustab meid alalõpmata selliste kõige väelise plahvatustega, aga tema eesmärk ei ole mitte jäädagi meid vapustama, vaid ta ootab, et tema saaks kasutada meid kui ust, kelle kaudu ta võib tulla ja vapustada teisi. Me ei näe piiblis apostleid ja prohveteid olemas vapustatud, kui Jumal neid kasutab. Mõtleme hetkeks selle üle. Kui sa näed seal Eeli ja tegi oma vägitegusid või Liisa, sa ei näe seda, et ta pärast käis ringi ja küsis igaühe käest, kas sa nägid, mis Jumal tegi. Nad võtavad seda nagu täiesti elementaarset loomulikku asja. Apostlid tervendasid suuri rahva hulki nii, et higipull otsa ees ja sa ei näe seda, et nad oleksid pärast täiesti endast väljas ja ohiksid ja ahiksid ja igal pool räägiksid sellest, et mis Jumal tegi, vaid nende jaoks oli see kooskäimine koos Jumalaga ja kõige väeline kasutas neid nagu ust, et sekkuda argipäeva inimeste, argipäeva maailma
ja vapustada ja jahmatada neid. Aga muidugi see ei ole ka lihtsalt ainult show eesmärgil, et Jumal tuleb ja teeb trikke, mustkunstitrikke ja siis hämmastab neid. Selliseid võlukunstitrikke teevad valeprohvetid ja muud sellised tegelased. Kui Jumal tuleb, siis ta näeb vajalik olevat päriselt ka sekkuda. Ja tuleb ja sekkub oma kõige väelisuses, oma kõikvõimsuses. Ta tuleb ja murrab oma käsivarrega läbi ja tuleb ja aitab. Aga igas punktis, kus on tegemist, kui me räägime praegu usuanni suhtes, igas punktis, kus Jumal murrab sisse meie vajalikku reaalsusesse, oma igavesest, tõelisest ja ainsast päris reaalsusest, see on alati selleks, et ta on näinud, et see on vajalik praegu. On vaja mingis olukorras, kus asjad ei lahene või midagi peab muutuma ja ta annab sulle selle usu, et sa nii-öelda, ta ütleb just nagu nii, et praegu oota, ära pane ust kinni. Praegu nüüd ole valvel, ma tahan praegu sinu ust kasutada. Ja nüüd, kui sa oled tema jaoks kättesaadav, sa oled saadaval, sa hoiad oma ukse lahti selles olukorras ja Jumal tuleb ja pumm! Ta tuleb, annab sulle oma usu ja tõstab selle usu sinus üles, nii et sa vabastad ühed sõnad oma suu kaudu. Ja selles sõnas on kõige väelise enda hingus. Ja kui Jumal midagi ütleb ja välja hingab, siis see sünnib. Ma natuke räägin sellest, ma pidin küll seda alles lõpus rääkima, aga ma tunnen, et ma tahan selle siin koha peal esile tuua. Kui me räägime usuannist, siis usuanni manifestatsioon väljendub reeglina ühel või teisel viisil siiski sõnalise väljaütlemise kaudu. Isegi siis, kui see usk on mingis olukorras meie südames nii tugev, et me ei saa seda kõigile välja kuulutada, me ütleme seda siiski välja iseendale. Me ütleme seda välja oma südames ja me ütleme selle välja Jumalale palves. Aga selle sõna, see usk, see pannakse sõnasse. Me peame ütlema sellele mäele. Ja kuidas see toimib? Me teame seda, et sõnal on loov jõud. Sõnal on loov vägi. Jumal lõi sõnaga. Ja kui sa tahad otsida üles psalm 33:6, sa võid ka hiljem seda vaadata ja see ütleb nõnda. Issanda sõnaga on tehtud taevad ja tema suu hingusega kõik nende väed. Miks ta räägib sõnaga on tehtud taevad, aga suu hingusega suu hingusega kõik nende väed? See sõna hingus on breath, see on see sama sõna, mis ruach, mis on vaim. Nii et kui Jumal ütleb sõna, siis see sõna ei ole kunagi tühi sõna, vaid sõna saadab vaim ja vaim saadab korda selle, mida see sõna ütles. Neid kahte ei saa lahutada. Ta ütleb ühes kohas veel, Jesaja 11:4, et Jumal surmab oma huulte puhanguga õela. Ja jälle ta ütleb huulte puhang, ruah. Vaadake, kui ta ütleb sõna välja, siis on seal alati vaim. Kui sa nüüd paned, meid on loodud Jumala näo järgi. Nii, pane omale käsi suu ette ja püüa midagi öelda. Kui sa ütled kas või oma nime, sa tunned, kuidas hingus läks välja. Ruah, mis on ka tuul, mis on vaim, mis on hingus
hingeõhk või tuul, kõik on see ruah, seesama sõna. Kui sa paned käe suu ette, me arvame, et läheb kopsust välja õhk. Aga see on sama põhimõte, mis Jumala puhul. Kui ta ütleb sõna, siis läheb see ruah, see hingus, see vaim välja ja vaim teeb selle, milleks ta on läkitatud. Ma meenutan sulle sõnu, mida sina oled oma elus pidanud kuulma. Kui keegi ütleb sulle ilusaid ja häid sõnu, Jumala vaimus, kas sa kuulsid neid lihtsalt nagu ilusaid sõnu, mis kõlasid hästi? Ei olnud ju nii. Su füüsiline kõrv kuulis, aga mis juhtus su vaimuga? Su vaim elustus, su vaim tõusis, su vaim läks rõõmsaks. Nende sõnadega tuli äkki sinusse jõud, tugevus. Mis juhtus? Pimedus põgenes ära. Kurbus ja ohkamine põgenes ära. Pisarad kuivasid ära võib-olla. Depressioon murdus. Mis juhtus? Need sõnad, mida inimene sulle ütles, nende sõnade see väljaütlemine, see ruah, see hingus, see oli vaim ja elu. Jeesus ütles, minu sõnad on vaim ja on elu. Nii et kui me ütleme sõnu, siis ärgu olgu need tühjad sõnad, sest me peame aru andma igast ühest tühjast sõnast, mis me oma elus ütleme. Mõttetud, nõmedad, tühised, labased sõnad. Me peame nendest aru andma, sest Jumal on pannud meisse oma hinguse ja kui me ütleme sõna, siis peaks tema eluandev hingus ainult meie sõnadest välja tulema. Aga nüüd meenutame teist poolt. Kas sa oled kunagi kuulnud, kui inimesed ütlevad sulle midagi, keegi tuli ja ütles sulle midagi? Ta ütles sõnu, aga sinul oli tunne, nagu sul oleks nuga kõhtu löödud. Mis juhtus? Sõna öeldi välja, aga selles sõnas või seda sõnas saatis üks teine ruah. Üks teemanlik vaim saatis kurjuse puhang, kurjuse vaim ja see tabas sind. Vaadake, kui tähtis on pöörata tähelepanu, mis hingus tuleb nende sõnadega kaasa, mida meile öeldakse või mida meie ütleme. Vahel me ütleme nii, et vahel me ei saa jätta ütlemata midagi, mida hirmsasti torgib, et tahaks öelda. Ja kui me ütleme selle välja ja võib-olla teeme isegi hea näo ja süütu näo sinna juurde, me oma südames teadsime, et me ütlesime rohkem kui ainult sõnu. Me panime sinna sõnadesse midagi taha. Mingi mürgi, mingi okka ja see tabas raudselt märki. Sa näed seda teise inimese reaktsioonist, et sa ei saa teha nägu, et mis siis on, mis ma siis nii väga ütlesin. Sa näed, et sa tead küll, mis sa ütlesid, sa tead, mis vaim välja läks ja see tabas märki ja tegi selle, milleks sa selle sõna välja saatsid. Ja selle eest tuleb aru anda. Nii, aga nüüd me tuleme tagasi usuanni juurde. Me räägime Jumala üleloomulikust usuannist, kus Jumal tuleb mingisuguses olukorras meie kaudu või meile appi, kus meie see baasusk, see üleüldine usufoon selles olukorras praegu ei tuleks toime. Vaid nüüd on vaja tema üleloomulikku nägemist ja üleloomulikku vahele segamist. Ja ta ootab, et sinu uks oleks lahti, et ta saaks sind kasutada ja need sõnad öelda. Aga ta ütleb need sõnad, ta ütleb need kas sulle ja sina ütled tema nimel need sõnad välja. Või ta tõstab sinu sees selle usuanni, sellelt usufoonilt ülesse ja sa kuuled, kuidas sa ise ütled need sõnad välja väga definiitselt, nagu otsustavalt, vankumatult, kindlalt, vääramatult ja sa ütled, kas sa ütled seda Jumalale, kas sa ütled seda palves välja
või sa ütled seda isegi oma südames, nii nagu näiteks see veritõbine naine. Kui te mäletate seda lugu, see veritõbine naine roomas inimeste vahel, sest ta oli nii nõrk oma verevaesuses ja ta ütles, kui ma ainult saan puudutada tema kuuepalistust, ma tean, ma saan terveks. Aga see usk, mis temast tõusis, oli tegelikult Jumala enda halastus ja abi. Jumal täitis ta südames sellel hetkel selle fookusega, et ta pani oma silmad Jeesuse kuue peale, tema kuuepalistuste peale ja ütles, kui ma ainult, siis ma saan selle. See ei olnud temast endast, vaid see oli tegelikult Jumala abi ja arm. Jumal tahtis teda aidata ja terveneda, aga ta pidi siiski need sõnad välja ütlema. Ja kui ta vabastas need sõnad, see sündis. Sest miks? Niimoodi on meid loodud. Meid on loodud opereerima nii nagu Jumal. Kui me ütleme, siis need sõnad kannavad väge. See on niimoodi meie igapäevases elus, meie tavalises köögi toimetustes, kui me oma perega omavahel räägime, me peame teadma seda, et meie sõnadega kaasneb alati ruah. Seal on midagi alati, kas seal on ükskõiksus, kas seal on hoolimatus, kas seal on hool, kas seal on armastus, kas seal on austus, lugupidamine, pikk meel või on seal kärsitus, kas seal on ülbus. Ei ole selliseid sõnu, mis oleks täiesti nagu, kui seal on midagi tõesti mõttega välja öeldud, et see oleks täiesti nagu null, kannaks null energiat. Seal on ikkagi midagi, sinu vaim on seal taga või on Jumala vaim seal taga või on kuri vaim seal taga. Nii, nüüd see sõna, läheme siis edasi selle teemaga. Nii, ma ütlesin seda, et see usuand toimib siis kahes liinis. See on uskliku deklaratsioon või tema mingi välja öeldud mingi määrus või otsus, mida ta oma südames ütleb selle vaimuanni ajal. Ja seda siis öeldakse kas välja Jumala nimel. Nagu näiteks, mul on siin näide, sa võid otsida välja Esimese kuningate 13:38. Lihtsalt see on üks näide tohutu paljudest näidetest piiblis, kus prohvet kuulutab, et see altar lõheneb lõhki ja tuhk pillutatakse laiali. Ja mis ta seal ütleb? Nii, nüüd temas on kogu see usk kuninga ees see välja öelda. Aga ta teeb seda, ta vabastab need sõnad, mille taga on Jumala ruah, Jumala oma hingus. Ja see nüüd viib selle olukorra korda. See altar lõhenes ja kõik see juhtus ja kuningas, kes oma käe sirutas, selle käsi kangestus ja kogu see lugu sa võid ise lugeda. Aga siin on see, kes prohvet kuulutab midagi Jumala nimel ja see sünnib. See hingus läks välja ja tegi, mida öeldi. Ma vaatan, kas on veel. Eelia sõnad, kui ta ütleb, et nüüdsest peale ei ole muidu vihma kui ainult minu sõna peale. Ta kuulutab seda välja tegelikult Jumala nimel, sest Jumala kohtuaeg oli. Nii, see siis Eelia näide oli Esimese kuningate 17:1. Kui me kuulutame välja midagi Jumala nimel selle usuanni ajal, täis usku ja kuulutame seda kas mõne isiku kohta, piiblis on näiteid nii Vanatestamendis kui Uues Testamendis, kus kuulutati välja midagi ühe inimese, ühe isiku kohta Jumala nimel ja see sündis. Või kui kuulutatakse mingi objekti kohta, mingi asja kohta, me vist eelmine kord mainisime ka, päike püsib paigal, kuu aial on orus, meri lõhenes, Jordan lõhenes, mis iganes seal. Jah, piiblis on neid näiteid palju, mul ei ole neid kõike välja toodud.
Või siis olukorra kohta, kui kuulutame välja mingi olukorra kohta, mingi olukord, kas peab sündima, tekkima, peatuma, kuidas iganes Jumal tahab mingis olukorras sekkuda sinu südame kaudu ja sinu suu kaudu, sinu huulte puhangu, sinu hinguse kaudu, või sinu hinguse kaudu, milles on Jumala ruah. See kõik põhineb meie suhtel Jumalaga ja Jumala tahte täpsel tundmisel. Vaadake, siin on karismaatikud läinud kõvasti lahmima ja see vanker on käinud ühest kraavist teise. Ja nad on võtnud need kirjakohad ja ma ei räägi seda nüüd need autentsed isad ja patriarhid, kes on õpetanud neid, kelle elus see reaalselt toimis usuanni läbi. Ma räägin seda korrumpeerunud karismaatilise liikumise lõpuosa, kus kõigest tehti üks moodul, üks valem, üks mingisugune retsept, mida järgida. Et kui sina midagi piisavalt kõvasti kuulutad ja ütled sinna veel juurde Jeesuse nimel, et siis see peab sündima. Kui Jumal ei ole selle taga, vaid on omaenda tahte kehtestamine, siis ei erine see millegi mingisugusel viisil New Age'ist, mis on nõidus. Kui me räägime usuannist ja tõelise Jumala usuanni varal inimese või objekti või olukorra kohta kuulutamisest, siis me räägime seda, et see baseerub väga tugeval Jumala iseloomu ja Jumala südame tundmisel, kus su süda päriselt ka tuksub Jumalaga koos. Sa oled nii-öelda Jumala käepikendus, sa hingad ja elad ja oled kogu oma olemuses, sa oled maksnud oma hinna, sa tead, et sa järgid teda jäägitult, mitte selle eest, mida tema käest saada, vaid sellepärast, et ta on ainus, kes sul on, ainus, mis sul on ja sa tahad olla temaga üks ja sa oled valmis andma oma elu. Ma lihtsalt praegu maalin sellise suurema pildi. Sellised väljakuulutused, mis on väga tugevad, väga jõulised. Need ei tule mitte kuskilt tühja koha pealt. Need tulevad ühe Jumalaga käidud tee tulemusel, kui Jumal hakkab sind sellistes väljaütlemistes kasutama. Ja see põhineb ka Jumala tahte tundmisel selles olukorras, konkreetse tahte tundmisel. Mitte niimoodi, et mul on täna sünnipäev ja mul on vaja aiapeo jaoks, et on ilus ilm. Ja mina nüüd kuulutan, tõstan käe ja kuulutan nagu prohvet, et pilved püsige paigal, sest mulle nii meeldib. Noh, kui Jumal on armuline, 50% tõenäosusega võib-olla tuleb kuiv sünnipäev, aga võib-olla kallab. Eks, vaid siin, kui me räägime usuannist, Jumala enda vaimu armuannist, kus Jumal võtab iseendast, kummardub meie suunas ja annab meile oma võimekaks tegeva võime või armu mingi olukorra muutmiseks, mingi olukorra suhtes, siis on ikkagi me ennem oleme kuulnud Jumala käest. Jeesus ütles, et poeg ei või teha midagi iseenesest. Ja Jeesus ütles ka seal Johannese 15. viinapuu loos, ta ütleb, ilma minuta ei suuda te midagi. Aga kui me kuulutame selliseid lahmivaid asju ja me ei ole temaga üks, me ei ole kuulnud, me ei ole kogenud tema südametukseid ja see õige usuand ei ole meist tõusnud, siis pole midagi imestada, et me pettume. Kui paljud on pettunud, näe, ütlesin ja midagi ei juhtunud. Sõitlesin tormi, no ei juhtunud. Sõitlesin vihma, no ikka kallas kõik märjaks. See ei ole nii, see ei ole selline retsept, et võtame ajame näpuga järge, teeme järgi. Vaid see ikkagi põhineb Jumala tundmisel ja tema tahte tundmisel. Ja teine liin, kus siis see usuand toimib, on sõnad, mis me ütleme oma vaimus
või ütleme nagu palves Jumalale. Ja me võime seda öelda tõesti ka, ütleme, et mõne inimese eest seistes, eestpalves, täisusus. Me kogeme seda oma sees, me kogeme seda usuandi ja me palume meelevallaga Jumala ees, võib-olla kellegi elu pärast, kes on väga raskelt haige. Ja ühel hetkel sa lihtsalt kuulutad, et ei ole nii, vaid on teisiti. Aga see on see, mida me ütleme palves Jumala ees. Me ei kuuluta seda nii-öelda välja, vaid me räägime neid asju palves. No ma võiksin tuua siia mitmeid näiteid, võib-olla ma peakski tooma mõne näite nüüd. Jälle ma pean meenutama neid lugusid, mis on selles sinises raamatus sinu tunnistuste teedel. Ja seal, kes on lugenud, võib-olla mäletate, kus ma räägin oma esimest kokkupuudet sellise usu, Jumala üleloomuliku usuanniga, on see, kui ma olin kinos Sõprus, see oli 94. aastal, vist septembrikuuses. Ja oli Rootsi evangelist Bill Löfbom kinos Sõprus, oli siis evangeelne selline krusaad või koosolek ja see oli puupüsti täis üle Eesti ja meid oli terve auto täis Kadrinast. Ja oli võimas koosolek ja jutt oli just Eeliast ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis Bill kutsus rahvast ette, kes tahtsid tuld, Jumala tuld oma ellu. Seda tõesti, seda püha vaimu tuld. Ja mina läksin ka ette, aga ma nägin, et see rahvas seal kukkus nagu loogu. Aga mina olin 6 aega alles päästetud ja mina otsustasin oma südames kindlalt ära. Mina ei kuku. Mina seda tsirkust kaasa ei tee. Mina tahan seda, mida ta palvetab, aga mina seal pikali ei lenda. Ja ma läksin ja ma olin mitme meetri kaugusel alles temast. Kui ta tõstis, ma nägin ainult valget varrukat, nagu seda särgivarrukat, käsi tõusis ja nagu ta käe tõstis, nii ma ei tea, ma lendasin sellise kaarega sinna rahva hulka ja rahvas püüdis kinni ja aga mis oli see? Samal hetkel, kui ma sinna langesin rahva hulka, ma kogesin, mu käe pealt rebiti midagi ära. Kujutate ette? Saatan oli sealsamas selle rahva hulgas ja keegi ajas oma küüned taha ja tõmbas mul käekella nahkrihmaga, tõmbas mul ropsuga käe pealt ära. Aga see oli minu mehe sünnipäevakink mulle. Ja nüüd ma olin täielikus šokis, kõigepealt sellepärast, et ma üldsegi niimoodi sellise kaarega lendasin, kui ma olin otsustanud, et mina ei kuku. Ja teine see, ma olin tohutus segaduses. Kuidas sai midagi sellist juhtuda praktiliselt altari ees rahvasummas, et keegi tõmbas mul kella käe pealt. Ja ma olin 6 aega päästetud ja ma istusin sinna samasse esimesse ritta. Ja palved läksid edasi ja ma hakkasin Jumalaga rääkima. Ma tahan oma kella tagasi. Ma tahan oma kella tagasi. Ja ma kogesin kogu oma olemusega oma sees. Ma ei liigu siit enne, kui ma saan oma kella tagasi. Jumal, sina oled siin, sina näed, kes selle võttis. Ma tahan seda tagasi. Ja ma arvan, et ma istusin seal vähemalt pool tundi. Nii et palved lõppesid ära. Rahvas läks saalist välja. Ridade vahel juba koristati. Kadrina rahvas tuli ütlema, et kuule, siin pannakse juba uksed kinni. Me tahame sõita juba tagasi. Meil on pikk tee tagasi sõita Tallinnast Kadrinasse. Mina istun seal. Ma olin täis rahus. Üleloomulikus rahus, mu sees oli selline vaikus, aga ma ootasin Jumala ees. Ma tahan oma kella tagasi. Ja järsku tuli joostes üks naine. Ta nägi välja nagu, ma ei tea, tollal ei olnud narkomaaniat, aga ta nägi välja nagu seestunud narkomaan või joodik naine. Hallid juuksed, harali peas. Tuli jooksuga, siuke kõhna lääba. Tuli jooksuga. Ja kähistas mulle, võttis mu käe ja ütles, kas on teie kell ja pani mulle niimoodi, laksti selle kella pihku ja jooksis välja. Mina vaatan kella, ütlen aitäh, issi. Vaat see on see usuand, mis ei tagane. Ja teine näide,
ma lugesin Smith-Wigglesworthi kohta just selle usuanniga seoses ja seal Derek Prince räägib temast ja ütleb, Smith-Wigglesworth äratas palju surnuid ju. Ja seal oli ühe naise puhul oli see, et kus Smith ise ütleb, et ta tõstis selle naise püsti ja käskis sellel naisel kõndida. Ja Smith ütleb niimoodi, et ma olin jõudnud sellesse kohta, kus ma ei tahtnud kuulda mitte ühtegi eid. Minu jaoks eid ei eksisteerinud ja Jumal ütles jah. Ja naine ärkas ellu. Vaat see on see koht, kus sinu jaoks eid ei eksisteeri. Su kõrvad on kurdid, ei eksisteeri, vaid ainult jah. Ja siis, kui sa seisad, selles usus Jumal ütleb jah ja see sünnib. Nii ma vaatan, kas ma veel midagi saan lisada või lähme veel edasi. Rääkisime sõnadest ja rääkisime, et sõna kaudu ilmub kas loov või hävitav vägi. Luua selles mõttes, luua olukordi või hävitada võib teine vaim ja võib Jumala vaim. Ja nüüd Jumala ruah, kõige väelisem loov või hävitav vaim, see kaasneb siis nende sõnadega, mida me ütleme inimeste, objektide või olukordade kohta, kas kuulutades Jumala nimel või usuanni põhjal ütleme seda palves Jumalale ja see sünnib. Nii, järgmine asi, mis ma tahan kindlasti ära rääkida, isegi kui aeg saaks otsa, ma ei jõuaks peensustesse minna, aga oluline on, mida ma tahan kindlasti rääkida, on seesama sõna arm. Eelmine kord mainisime, et see oli kreekakeelne sõna haaris. Ja see tähendas nagu sellist soosingut, kus Jumal kummardub meie poole nagu soosingus ja võtab midagi iseendast ja annab meile. See on see sõna haaris. Ja heebrea keeles on selle vaste kana. Ja mida me peame selle kohta teadma? On palju sellist ekslikku arusaama, et kui Jumal annab sulle vaimuanni, või Jumala arm, nagu armuand, Jumal annab sulle oma armu, oma anni, siis on see sinu oma. Ta andis sulle vaimuannid ja sina kilistad neid nagu käevõrusid ja sul need on. See pole absoluutselt nii, kuna nagu ma mainisin, Jeesus ütles ilma minuta, minu reaalse kohaloluta, minu vaimu toimimiseta ja vaim on isik. Ilma temaga koos tööta ei suuda te mitte midagi. Seega meil ei saa olla mitte mingeid vaimuande, mis toimivad lihtsalt meelevaldselt, sellepärast et Jumal nad meile nii-öelda ära andis. Ja milles see eksitus on jälle see, et me ei mõista selle keeles sügavust. See sõna, see haaris, mis on see arm, see tähendab, sõna otseses mõttes see on kui annetus, aga see on selles mõttes annetus, nagu mida kõige paremini annab mõista, kui mingisugused fondid, näiteks või mingisugune suur heategija või valitsus eraldab mingisuguse annetuse näiteks ühe ülikooli toimimiseks. See on spetsiifiliselt konkreetsel eesmärgil või näiteks haigla toimimiseks. Eraldatakse üks selline annetus, kas on veel mingi sõna selle kohta, kui tuleb selline, millegi jaoks eraldatakse üks annetus. Öelge mulle, kui eraldatakse annetus näiteks lastekodule või haiglale või ülikoolile või mittetulundusühingule, mingi organisatsioon eraldab sulle, see on sihtotstarbeline, eks ole. Ütle mulle, kas sa võid selle rahaga ümber käia nii, nagu sulle pähe tuleb, sest see anti ju sulle. Seesama sõna, see haaris, see annetus, see tähendab sihtotstarbelist annetust, mis ei ole kingitus, nagu sünnipäevakink. Tee, mis tahad, kingitud hobuse suhu ei vaadata.
Jumalaga nii ei saa. Kui Jumal kummardub sinu poole soosingus ja annab sulle selle armuanni, selle vaimuanni toob sulle, siis on see alati sihtotstarbeline. See on antud konkreetsel eesmärgil ja kas te teate, sellest tuleb aru anda. Täpselt nii, nagu ülikoolid peavad aru andma, mis nad tegid rahaga, mida neile eraldati, et nad saaksid toimida. Nii nagu haiglad peavad aru andma, mis nad tegid annetustega. Lastekodud, mittetulundusühingud, kui nad on saanud sihtotstarbelise annetuse, siis see on see haaris ja sellest tuleb aru anda. Mäletate talentide lugu? Jeesus andis talendid. Kus ta toob selle näite? Ja ta tuleb ja küsib aru, mis sa tegid selle talendiga. Ja mäletate, mis juhtus sellega, kes ei kasutanud seda talenti, mis talle oli antud. Ei läinud ju väga hästi, eks ole? Aga teised jälle said seda enam, mida ustavamalt nad kasutasid ja olid võimelised näitama ette, mis nad sellega sihtotstarbeliselt tegid. Õigesti, mitte väärkasutades, vaid õigesti kasutades. Nad said, selle peale usaldati neid rohkem ja neile järgmisel korral, järgmiste projektide jaoks eraldati palju suuremas mõõdus annetusi. Sest nad olid pälvinud usaldusväärsuse. Seesama on see karisma, see haaris, seesama sõna, arm, armuand. Saate aru, milline erinevus see on? Et meil tuleb sellest aru anda. Nii, nüüd ma kiiresti mainin ära ka need põhipunktid. Osa me juba oleme katnud. Kuidas Jumal usuandi meie kaudu kasutab? Oli kõige esimene on see, et see on õnnistuseks. Nendel patriarhidel, keda me ka eelmises osas mainisime, kui nad panid oma käed peale oma poegadele või oma pojapoegadele, siis sellel hetkel oli seal Jumala liiki usk. Seal oli Jumala enda kohalolu, mis tõstis üles võimsalt selle usu, selle patriarhi südames, et kui ta pani oma käed peale ja ta vabastas need prohvetlikud sõnad iga poja või pojapoja üle, siis läks vägi välja, läks see ruah välja ja see, mis välja läks, see sündis. Ükskõik kui palju aega läks, need sõnad, need õnnistussõnad, need läksid täide. Isegi kui see võttis aastaid, see võttis aastatuhandeid. Nii, teine kaitseks. See usuand on see, mis toob rahu. Kui on kriitiline olukord, siis oma tavalise usufooni baasil me oleme ebakindlad, me oleme segaduses, me oleme närvis, me põhimõtteliselt usume. Kui keegi küsib, kas sa usud, et Jumal sind sellest olukorrast praegu välja päästab, siis sa ütled, jah, usun küll, aga see kõlab pigem nagu ma loodan. See on see meie usufoon, see, kui seal on mingi kriitil, kui meil on silmitsi seista Goljatiga. Me eelmine kord rääkisime kuningas Saulist ja Taavetist. Saulil oli tohutu Jumala usk, aga mitte see ei ulatunud Goljati vastu. Seal oli vaja juba teise kaliibri usku, mis oli Taavetil. Nii. Nüüd, kui on see olukord, ja kui Jumal tuleb usuanniga kriitilises olukorras, kus meil on juttu kaitsest, siis sellega, selle tunnuseks on üleloomulik rahu. Daniel lõviaugus magas. Jeesus paadis magas. Mis me veel võime öelda? Kui Paulus sai selle ususõna, et keegi laevas ei hukku, vaid kõik mehed pääsevad, siis tuli ju rahu, sest mehed kiiresti hakkasid tegutsema, said rõõmu täis, et nad pääsevad, sõid kõhu täis, sealt tuli rahu. Selle usuanni peale vabastatud sõna. Paulusel oli usuand, ta oli kuulnud Jumala käest, ta ütles Jumala nimel selle sõna välja meestele, ükski ei hukku, olge rahulikud, Jumal saatis oma ingli.
ja see ruah läks välja selle sõna kaudu ja mehi tabas üleloomulik rahu ja nad olid võimelised võitlema ja kõik võitlesid ennast välja. Ma räägin teile isiklikku loo siia kohta. Ka selles samas jälle, alati on võimalik minna selle sama sinise sinu tunnistuste teede raamatu juurde, kus ma räägin seal selles peatükis, kus on Ingel maanteel. Seal on 3 lugu vist Ingel maanteel. Ja seal ma räägin nüüd üleloomulikust usust, kui ma hääletasin ükskord Rakverest Kadrinasse. Need külabussid käisid nagu käisid ja vahel oli nii, et jõudsid häälega ennem koju kui bussi oodates. Ja me läksime, kas ma läksin üksinda, jah. Keegi läks vist teist teed ja mina jäin sinna enne viadukti kuskile ja tõstsin lihtsalt käe, et äkki keegi peab kinni, sest kui keerab sinna Tapava suunas, siis ma saan koju. Ja pidas auto kinni. Ja ka mina olin nii jumala vaimu ja võidmist täis peale koosolekut ja sellist rõõmu ja tugevust ja seal olid paar plikat. Sellised 7-8-aastased väiksed plikad olid taga istme, mina istusin juhi kõrvale. Ja ma hakkasin neile rääkima inglitest. Ja see juht läks korra autost välja niimoodi, et ma sain plikadega hetke aega veeta. Ja ma rääkisin, kas te usute ingleid ja inglid päästavad ja aitavad ja plikad kuulasid. Ja siis see juht tuli, istus rooli, me hakkasime sõitma. Ja ta pani nagu täiel, võttis kiiruse ülesse, pani oma käigud sisse ja nüüd oli sirge tee ja nüüd läheme. Ja kuna nagu muret ei olnud, eelmine auto oli tükk maad eespool ja ta oli isa ja ta pööras nüüd ringi ja ütles, vaatas tagaistmele ja ütles oma plikadele, et juntsakad. Ja hakkas midagi neile ütlema, ta ei vaadanud enam ette. Ja samal hetkel meie ees auto keset teed lambist pidurdas ja jäi seisma. Ja mina näen nüüd, me liigume täiskiirusel sellele ees seisvale autole tagant sisse. Seal ei ole mitte ühtegi füüsikaseaduste järgi, mitte ükski vägi ei päästa meid sellest matsust. Ja nüüd see usk, mis mus oli, see usuand sellel hetkel oli niimoodi, et ma vaatasin, silmad põlesid peas ja vaatasin lihtsalt, mu sees oli tohutu põnevus nagu hasart, kuidas Jumal selle olukorra praegu lahendab. Mul ei tulnud pähe ka, et mõelda, et me saame kõik surma ja mul peaks turvavöö peal olema või et haaran kuskilt kinni. Ma vaatasin põnevusega nagu mingit põnevusfilmi, mis nüüd saab. See juht vaatas tagasi ja nägi ja nüüd, kui ta nägi, mis kohe juhtub mõne sekundiga, ta rabas rooli paremale. Täiskiirusel rooli paremale rabades, mis sa arvad, kuhu see auto lendab? Seal oli õunapuu aed ja kraav. Ma lihtsalt vaatan, mis nüüd saab. Välistatud, et me ei lenda sinna aeda ja kraavi ja õunapuudesse ülepeakaela. Ja see auto tegi nagu nurksulud. See auto tegi nõks paar meetrit teeserva, siis sõitis niuga see mõne meetrit see auto, pikki seda autot, mis seisis, nõks otse ette ja täisnurgas nõks tagasi teele ja me olime tagasi keset teed ja sõitsime edasi. See auto tegi niimoodi nõks ja me olime tagasi teel. Ja saate aru, sellel hetkel mul ei tulnud mitte hirmuraasu ka, ainult vaimustus. Niimoodi, et ma olin täiega vaimustuses, ma keeran ringi, ütlen plikadele, nägite? Ja plikad, temade näod pikad peas, silmad suured, noogutavad nagu vau. Ja mees ei ütlenud mitte midagi mu kõrval. Ma vaatasin, jube rahulik mees. Me olime praegu täielik kabelimats. 2 korda oleks pidanud olema. Ja mees naerab vaikselt endamisi, muheleb, sõnagi ei ütle. Ja järgmine kord hääletades ma sattusin sama autojuhi peale. Ja me hakkasime rääkima, et oli välja, et ta oli kristlane. Ja seal oligi seal, kui me olime seal plikadega selles autos, ma ütlesin selle, tahtsin selle juhiga juttu teha, et kas sa said aru, mis juhtus praegu, et see oli Jumal, see oli üleloomulik. Ma ütlesin talle, mitte midagi ei juhtunud. Ja see mees niimoodi muheleb endamisi, noogutab ja ütleb, mitte midagi ei juhtunud. Aga me ei rääkinud rohkem.
ma ei saanud nagu seda teemat arendada. Alles järgmine kord ma sain teada. See mees ei teadnud ju, et mina olen kristlane, sest tema ei kuulnud, mis ma plikadega rääkisin. Ja tema ei hakanud sellest rääkima, mine tea, äkki ma siin lähen paanikasse, et nii halbu juht on, eks. Tema nägi samamoodi, et see oli Jumala üleloomulik sekkumine. Aga ma räägin, et see oli usuand ja selle tunnus oli rahu. Nii et kaitse. Ja kolmas on varustus, toit. No siin võite jälle lugeda sealt samast sinisest raamatust. Mul on nagu kõige värvikamad näited, mis mul alati esile tulevad. Ei ole mitte need sajad ja sajad näited, mis on elu jooksul hiljem, vaid alati need mudelnäited, kui Jumal tegi midagi esimest korda. Ja seal on üks lugu, kus üleloomulik usk toob esile varustuse sellisel viisil, et üks Eesti pastor, kes oli olnud Uppsala piiblikoolis ja mina olin minemas perega Uppsala piiblikooli ja ta rääkis mulle hirmu ja õuduslugusid, kuidas nemad elasid külmas suvilas talvel lastega ja sõid ainult kuivikleiba ja pohlamoosi ja Riina, sa ei tea, kui raske see piiblikooli aasta saab sul olema ja nii edasi. Ja minu sees tekkis selline usk ja ma ütlesin, ei lähe läbi. Mina ei lähe oma lastega, kui mina kuulan Jumala sõna ja ma lähen Jumala sõna peale piiblikooli, siis mina ei taha teada, et minu lapsed peavad talve läbi elama külmas suvilas ja sööma kuivikleiba ja pohlamoosi. Ja mul oli see usk oma sees ja ma sain piiblist kirjakoha, kus ma võtsin piibli lahti ja Jumal andis mulle sõna ja ütles, ja kui te lähete sinna tõotatud maale, mille mägedes ta võite raiuda vaske ja meil on siin vasekaevandused ja rauakaevandused lähedal ja see on nagu see kirjakoht. Ja ta ütleb, ja kui te siis ütlete, et ma tahan liha süüa, siis sööge liha. Ja mina vaatan seda salmi, Jumal ütleb, kui te tahate liha süüa, siis sööge liha. Ja mina ütlesin, usus, minul saab olema nii palju liha, kui minu pere iganes vajab. Ja ma ütlen, et see, mismoodi Jumal meid terve selle piiblikooli aasta varustas, mul oli niimoodi, et mul ei mahtunud toit külmkappi ära. Mul oli kuude kaupa, talvekuudel olid toidukastid rõdul. Ma viisin piiblikooli õpilastele toitu, sest mul ei mahtunud kodus ära. See on see usuand. Samasugune näide on, mis Terek Prints räägib tema ja Liidia elust. Kui nad olid, meil nüüd tuleb välja, või meil tuli välja see raamat Liidia Printsi eluloost ja tema sellest tööst, mis ta tegi Jeruusalemmas Iisraelis ja kuidas ta abiellus Terek Printsiga, kuidas nad hakkasid orbudest hoolitsema. Nii et otsi see raamat üles ja saad vägevaid lugusid lugeda. Aga selle pealkiri oli Kutsutud Jeruusalemma, vist oli see meil pealkiri. Aga Terek Prints räägib sellise loo, sest kui tema sai Liidiaga tuttavaks, siis Liidia rääkis, mismoodi tema orbude eest hoolitses, kuidas ta pidi öösel üles tõusma ja seal kivipõranda peal põlvili maas palvetama, et tal oleks hommikul midagi lastele süüa anda. Ja Terek Prints kuulas seda, mida Liidia rääkis, et kuidas Jumal oli ustav ja alati hommikuks ilmus see toit kuskilt välja, et tal oli millega lapsi sööta, aga see nõudis seda, et ta oli öösel põlvil ja maas palvetas ja nii-öelda seda hinna maksmist. Ja Terek oma südames koges, kui mina Liidiaga abiellun ja ma võtan vastutuse selle pere eest, neil oli vist 7 või 8 orbu siis Terek ütles oma südames, ta tundis oma sees, kui mina tulen sinna perre, siis ei ole nii. Mina ei pea öösel põlvil ja maas palvetama, et lapsi sööta hommikul. Ja ta ütles sellest hetkest, kui ta selle usus välja ütles, mitte iial enam ei olnud neil mingit toidupuudust või sellist asja, et nad peaksid söömata öösel põlvil ja palvetama, et toit välja ilmuks. See toit lihtsalt oli alati. Et vot see on see varustuse ime. No Eelial oli usku, kui Jumal ütles, mine sinna jõe äärde ja ma olen käskinud kaarnaid sind toita. Mõtle, kui Jumal ütleb kuskil, et ma saadan sind sinna, ma olen käskinud ronkadel või varestel sind toita. Kus pidi usk olema mehel, et ta läheb sinna ja mitte ainult seda, et Jumal suudab teda toita, vaid tal oli usk, et kui ta läheb sinna, siis nii nagu Jumal ütleb, kaarnad toovad talle liha ja leiba ja tõid ka.
et see on see varustuse osa. Nii, siis on meil siin surnute äratamise jutt. Hüppan kiiresti üle. Surnute äratamises on seesama asi, et sa ei võta seda eid kuulda. Me oleme kuulnud, kui Aalik on rääkinud seda, kuidas tema oma õe surnust üles äratas. Kui kõik ütlesid talle, sugulased, kõik, kes minema jooksid, ütlesid, jäta, ta on surnud, ta tuleb surnukuuri viia. Sõjaväelased tulid autoga, ütlesid, see naine on surnud, jäta ta on vaja surnukuuri viia. Kõik, kes ütlesid, pastor, kuhu see viidi, see õelait, pastor ütles, Aalik, su õde on surnud, jäta ta rahule, kärbsed juba suu ümber. Aalik, et vaata, see on see usuand. Kui ta ütles välja kõik pastori kontoris surnud õega ja ta palvetas seal, mis ta ütles 7 tundi ja ta võitles selle surmavaimuga, aga seal oli see, et tema jaoks ei eksisteerinud. Allaandmist ei eksisteerinud, ükskõik kui kaua ta palvetab, kuni õde ärkas surnust ellu. Vaat see on see surnute äratamise moment. Üks asi, mille kaudu see surnute äratamise ja väga paljud ka sellised varustusimed toimivad, ma pean seda teile ütlema. Usk on tegev armastuse kaudu. Kui ei ole armastust, siis on kumisev vask ja kõlisev kelluke. Ja see ei saada. Piibel ütleb, Paulus ütleb, siis ei ole minust mitte mingit kasu. Kas te saate aru? Jumal on armastus. Kui selles ususõnas, kui me palume kellegi pärast nagu toiduimet, varustuse imet, kaitseimet, surnute ülesäratamise imet, siis see toimib ainult agape kanalis. Usk on tegev armastuse kaudu. Armastus ei kuku iial läbi, armastus ei jää iial läbisse. Ja see, kui meil on kaastunne, kui meil on jumalik, kui meil on Jumala enda armastus ja Jumala enda kaastunne ühe inimese või mingi olukorra osas, siis kui me selles hüüame Jumala poole, siis see usuand käivitub seal ja see ime juhtub armastuse läbi. Ja ma toon siin teile mõned näited selles usuanni õpetuses. On öeldud selline asi, kui me kõnetame neid olukordi või nimetame neid inimesi selles usuannis, siis see on, kui sa vaatad piiblis, see on alati väga spetsiifiline ja konkreetne. Ma toon sulle näited. Luuka 7, 12-15. Kui Jeesus näeb seda protsessiooni, kus lese ainuke poeg on surnud, tema ainus toitja ja kaitse ja varjaja, see naini noormees on surnud. Kui Jeesus näeb seda, mis temaga juhtub, Jumala enda kaastunne liigutab temas ja ta läheb ja ütleb, noormees, ma ütlen sulle, ärka ülesse. Ta suunab oma sõna täpselt konkreetsele aadressile. Sama ta ütleb ka, vaata, kui Jeesus nuttis, kui Laatsarus suri. Ta ütleb, aga Jeesus nuttis. Ja ta läheb haua juurde ja teised seal ümberkaudu ütlevad, et vaata, kuidas ta teda armastas. Aga see on see Jumala enda kaastunne, Jumala enda kaastunne kõigi nende leinajate kõige suhtes. Ja Jeesus ütleb, Laatsarus, tule välja. Kus veel on? Jairuse tütar, Luuka 8:54. Tütarlaps, ärka ülesse. Konkreetne aadress, ta vaatab selle tütarlapse peale ja ütleb, tütarlaps, ärka ülesse. Ja nüüd on täpselt sinna see loovvägi, see ruah tabab ja see, mis see sõna ütles, see sündis. Peetrus, kui äratas Tabita, Apostlite 9:40, Tabita tõuse püsti. Jälle konkreetne aadress, ruah läks välja ja see sündis. Nii et see on spetsiifiline, konkreetne nimetamine. 4. teemanite väljaajamine. Seda me juba eelmine kord mainisime, võite üle kuulata, kus usuand tuleb sellisel juhul meile appi, kus meie oma see usu
baas või nivoo, kus me oma üldises usus oleme, oma sõna tundmises, oma Jumala käimises, oma küpsuses, kus see ei aita, vaid nüüd on, latt on liiga kõrge, me ei hüppa üle ja nüüd tuleb usuand ja Jumal annab meile oma tunnetuse sõna, vaimude eristamise anni ja üleloomuliku usu anni ja selle baasil me saame nõuda vabastust võib-olla jõududest, mis muidu oleks meil võib-olla üle jõu või üle pea. 5. Püha vaimu ülekanneteks, püha vaimuga ristimiseks on olemas üldine usk, kus me võime paluda, et kõik saaksid püha vaimu, nii, aga on, kui Jumala vaim näitab sulle kedagi konkreetselt ja see usuand tõuseb sinu sees, see on üleloomulik, sa koged oma sees, see tõuseb ja täidab sind ja sa vaatad inimese peale ja ütled, praegu Jumala vaim praegu täidab sind oma vaimuga, sa hakkad keeltes rääkima. Vaata, kui me toimime selles üleüldises usus, selles baasusus, me võime palvetada inimese eest. Vahel nad saavad kohe keeled, väga tihti ei saa. Meil on usk ja nad said püha vaimu ja tegelikult see tunnistus on meie sees, et ta sai püha vaimu, aga nagu tunnust ei ole. Aga teate, kui tõuseb usuand, mis on spetsiifiline just nimelt konkreetselt selle inimese jaoks praegu. Ja kui sa selles usuannis lähed ja paned käed peale, momentaalselt tunnus on seal, et keeled puhkevad. Ma olen seda näinud oma elus. Ma tean, mis on siis, kui ma palvetan püha vaimu üldise oma jüngri usuga ja mis on siis, kui minust tõuseb üleloomulik usuand selle inimese jaoks põmaki ja keeled paiskuvad välja. Nii et siin on vahe. Samamoodi on vaimuannid. Ma ütlen, et Jumala vaim ise annab mulle näiteks tunnetuse sõna kellegi kohta, et ta näiteks tahab kellegile mingi anni anda. Ma võin palvetada kõigi eest, et te kõik hakkate kuulma Jumala häält. Niimoodi, et te võite kirjutada üles Jumala sõnumeid. Ma võin palvetada, võib-olla 1 või 2 võtavad selle sõna usus vastu ja pärast seda ka on võimelised kuulma ja usu läbi kirjutama, mis Jumala vaim räägib. Aga enamus ei tee selle peale midagi. Sest nad ei ole selle koha peal, nende usk ei aktiveeru, nad ei võtnud seda vastu. Üldises usus mina palvetasin ja kes sai, see sai. Aga kui ma saan sõna ja ma vaatan sulle otsa ja mõtlen, ma näen praegu, Jumal kutsub sind istuma tema ees, võta paber ja pliiats ja ta ütleb, kirjuta üles, mis ma sulle räägin. Nii nagu läbi Piibli ta ütles kõigile prohvetitele, kirjuta üles, mis ma sulle ütlen, kirjuta üles. Moosest alates kuni Johanneseni ilmutusraamatus, kõik prohvetid, Jumal ütleb, kirjuta täpselt üles. Ma ütlen, Jumal praegu kutsub sind ja ma panen sulle käed peale praegu ja see and, see praegu ma vabastan, ma nagu vallandan, mitte mina ei anna seda, aga ma Jumalale sõna kuulelikkuses praegu selle sõna peale usu anni läbi, ma vabastan selle 100% garanteeritud, sa lähed ja pärast kuuled ja kirjutad, mis Jumal rääkis. Et see on see vahe üldise usu ja selle usu anni ja usu sõna puhul. Ja veel on 6 on kohtukuulutus ja sellega lõpetame. Piiblis on näiteid ka Uues Testamendis, kus on kuulutatud kohut. Näiteks Apostlite 13, 9-11, kus Paulus kuulutab kohut Elüümasele, nõide Elüümasele. Sa võid seda Apostlite 13. peatükis vaadata, kuidas Paulus vaatab talle teraselt otsa ja ütleb, sa kuradi poeg. Tal on vaimude eristamisand. Ja nüüd selle usuanni kaudu ta kuulutab nüüd edasi, ta kuulutab kohut ja ta ütleb, sa jääd pimedaks. Ega näe päikest tükil ajal. Tal oli see usk täitis ta ja ta ütles välja, mida Jumal ütles tema südames, selle kohtu ja see sündis. Jeesus kuulutas viigi puhul, ärgu keegi enam sinust söögu. See oli konkreetne kohus kogu süsteemi vastu ja see süsteem
varises kokku ja Jeruusalemm, tempel, kõik hävitati. Nii et see on see ruah, mis välja läks tema sõnaga. Ananiase Safiira puhul Peetrus vaatab Safiirale otsa ja ütleb, samad jalad kannavad ka sinu välja. Tema sees oli nii vaimuteristamise-and kui usuand ja kujutad ette, ta ütles selle sõna, aga seda sõna ei saa vallandada lahmides. Mõtleme seal missioonireisidel ja käid igasugustes kogudustes ja vahel kasutatakse seda nagu meelevaldselt igale poole surma ja kohtu kuulutamiseks, mida Jumal ei ole öelnud. Sellises oma lihalikkuses, kadeduses, mis iganes. Jüngrid tegid sama tempu. Vaadake, kui piiblis on kohtukuulutus, siis esiteks seda ütles Jumal. Ja Jumal ütles seda oma prohveti apostli, oma läkitatu kaudu, kes kuulis seda väga konkreetselt püha vaimu kaudu. See ei olnud tema hing või tema liha. Aga mis jüngrid tegid? Jüngrid mäletasid püha vaimu Eelia peal. Ja see on 2 Kuningate 1:10. Kui Eelia käskis tule alla tulla taevast meeste peale, need mehed tulid teda kinni võtma ja ütlesid, Jumala mees, tule alla. Ja Eelia ütleb, kui mina olen Jumala mees, siis tulgu tuli alla ja sööb teid. Ja tuli alla ja sööb. Aga see oli nüüd Jumala tegu. Seal oli mitu sellist lugu järjest. Nii kuni nad tulid õigesti tema juurde ja nii-öelda Jumal lubas siis Eelial minna nendega kaasa ja enam seda tulevärki vaja ei olnud. Aga jüngrid olid ju lihalikud. Jüngrid ütlesid Jeesusele, kas sa tahad, et me laseme tule alla tulla terve selle Samaaria linna peale? Kus kohas on ükski prohvet tõmmanud tule alla meelevaldselt tervete linnade üle? Aga jüngrid olid valmis. Lihtsalt see, et Samaaria linn ei võtnud neid vastu. Jüngrid ütlesid, Jeesus, teeme ära, tõmbame neile tule kaela nii nagu Eelia. Ja vaadake, mis Jeesus ütleb. Jeesus sõitles neid. Ja eesti keeles ei tule see välja. Eesti keeles on sealt üks jupp puudu. Inglisekeelsed tõlked, kui te uurite, ütleb seda. Jeesus ütleb neile, kui ta sõitleb neid, ta ütleb, te ei tea, mis vaimus te räägite. Otsige see ülesse. Te ei tea, mis vaim see on, mis vaimus te räägite. Nii et mitte mingisugust sellist üleüldist lahmimist, kohtu kuulutamist, tule alla tõmbamist ei saa olla. Sest sel juhul Jeesus õiendab ise meie korveid. Aga kui on meie ustavus ja meie Jumalaga käimine muutunud nii usaldusväärseks ja nii sügavaks, siis see võib juhtuda, et võib olla vaja kuulutada. Meil on selliseid olukordi olnud Sambias ja alles sügisel, kus meil oli vaja kuulutada spiritistide kirikule kohut, kes nõidus ja oli tal pannud terve regiooni nõiduse alla. Ja meil oli vaja teha sellega tegemist. Ja ka Jumala sõna ja prohvetliku sõna peale me kuulutasime, mis juhtub ja kõik see juhtus. See ülemnõid suri, see spiritistide kirik läks laiali, teised nõiad põgenesid, kolisid sealt ära suure hirmuga ja tuli tohutu hingamine ja läbimurre tervesse sellesse piirkonda. Pastorid, kes üksteist vihkasid, hakkasid kokku tulema, hakkasid avastama, et kuule, sa ei ole üldse nii hirmus inimene, kui ma olin kogu aeg arvanud. Tekkis täiesti uus sõprus ja osadus terve piirkonna pastorite vahel, kes varem üksteist ei talunud, ei kannatanud, võistlesid ja kõik sellepärast, et me Jumala sõna alusel kuulutasime kohut sellele spiritistide kirikule, kes olid isegi seal oli üks pentagramm meil, aga ma ka sellesse praegu ei hakka süvenema. Nii et see võib juhtuda, aga see saab toimida ainult Jumala sõna baasil. Ja lõpetuseks viimased õpetussõnad või manitsussõnad. Kes iganes on piiblis usuanni põhjal midagi kuulutanud,
siis see ei toimi mitte kunagi. Selle pinnal, kui sa ei viitsi piiblit lugeda, sa ei tea, mida piibel ütleb, sa ei tunne Jumala sõna, sa ei ole otsimas Jumalat, võib-olla elad oma leiget, sellist traditsioonilist, religioosset, pinnapealset, usklikku, kristlikku elu. Kui sa ei käi Jumalaga ja sa ei pea tema sõna ja tema tahet oma ülimaks rõõmuks, siis ei ole ka sellist vapustavat usuandi vaja oodata. Sest üks, mis on, ma toon sulle näited siin ja sa võid neid kõiki vaadata. Kui Jumal kutsub Jeremiia 1:9, ta ütleb, ma panen oma sõnad sulle suhu. Kuidas saab panna Jumal oma sõnad sulle suhu, kui sa ei ole temaga osaduses ja kui sa ei loe tema sõna? Jeremiia ütleb pärast hiljem, peatükk 15, salm 19. Ta ütleb siin kuskil teises kohas, ma kohe vaatan. Jeremiia 15:16 ta ütleb, et kui leidus su sõnu, siis olid need mulle lustiks ja südame rõõmuks. Et ma talletasin, ma sõin su sõna, ma neelasin neid. Nii et siin me näeme, kuidas võis Jeremiia olla nii võimas prohvet, kui ta leidis Jumala sõnu, need olid talle lustiks ja südame rõõmuks ja ta neelas neid, ta talletas need endasse. Jeremiia 15:19, kui seal mingisugune kurb lugu on Jeremiiaga ja Jumal ütleb Jeremiiale, kui sa eraldad väärtuslikku tühisest, siis sa oled otse kui minu suu ja sa seisad taas minu ees. Kuskilt hiilib meie ellu see, mis on tühine. Ja kui meie sõnad enam ei kanna väge, siis Jumal ütleb, kui sa eraldad väärtuslikku tühisest, siis sa oled jälle nagu minu suu. Siis on jälle nii, et see, mis me ütleme, see sünnib. Kui me ütleme ja ei sünni, siis kus on see tühine? Nii, Hesekiel pidi ära sööma terve kirjarulli. Kõigepealt ta sõi ära kirjarulli ja siis Jumal ütles ja nüüd sa pead profeteerima. Kõigepealt oli sõna täis panna ennast, siis tuli see sõna südamest ülesse, mida kuulutada ja selle sõna taga oli Jumala ruah, see hingus, mis süütas söed, see hingus, mis hävitas õela või see hingus, mis pani kõrbe õitsema. Aga kõigepealt oli sõna, alguses oli sõna. Taavet ütleb salm 119:11, et ta peitis Jumala sõnad oma südamesse. Kuidas sai Taavet nii võimas olla? Ta ütleb, ta peitis Jumala sõnad oma südamesse. Kui sa näed, kuidas Taavet räägib Jumala sõnast, kuidas ta ootab ja igatseb tema sõna, pole siis ka imestada, et kui sõna temast välja läks, asjad sündisid. Hiobi 23:12. Hiob ütleb, ma olen oma põuest talletanud sõnad tema suust. Kas meie peame tema sõnu nii kalliks oma südames? Kui, siis meile on ka oodata selliseid imesid ja tunnustähti, nii nagu kõigi nende inimeste elus. Ja lõpetuseks loeme Johannese 15. Need on väga tõsised sõnad ja seda tasub nüüd tõesti ise vaadata oma silmaga. Johannese 15, 7 ja 8 ja 16 Jeesus ütleb, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse. Ja minu sõnad, reema sõnad, iga päev, see igapäevane leib, see manna, kui Jumal räägib su südames. Mitte see, et sa pühapäevakoolis kuulsid mõnda kirjakohta ja õppisid pühapäeval koguduse ees ütlemiseks, õppisid pähe paar salmi. Ta ütleb, kui minu sõnad, jüngrid, kui minu sõnad jäävad lakkamatult teisse, siis paluge, mida te iganes tahate, siis see sünnib teile. Kas meis elab tema reema sõna meie alalise osaduse kaudu Kristusega, keda me järgime nii, et me jätame kõik, mis meil on. Järgime teda. Ta ütles, kui te ei jäta kõik, mis teil on, siis te ei ole mind väärt, te ei ole minu jüngrid.
Te ei ole väärt, et teid kutsutakse jüngriteks. Aga kui te olete jätnud kõik ja kui minu sõnad on alaliselt teis, siis paluge, mida iganes teil vaja on ja see sünnib. Selles on minu isa austatud. Need on need Jumala auplahvatused. Need kõige väelise plahvatused. Selles on minu isa austatud, kirgastatud, kui te kannate palju vilja ja saate minu jüngriteks. Saate. Ta räägib oma jüngritele. Aga ta ütleb, selle protsessi kaudu te tegelikult kujunete minu päris tegelikeks õigeteks järgijateks. Need, kes on täpselt nagu mina. Te saate minu jüngriteks. Ja 16 salm ta ütleb, teie ei ole valinud mind. Mitte teie ei otsustanud Jeesust vastu võtta. Mitte teie ei otsustanud, et ma tulen nüüd Kristuse juurde. Vaid mina olen valinud teid milleks ja olen seadnud teid, et te läheksite. Siin on konkreetne missioon, eesmärk. See eesmärk, milleks ta on meile talendid ja annid andnud. See sihtotstarbeline annetus, millest tuleb aru anda. Mina olen kutsunud teid, valinud teid, olen seadnud teid, et te läheksite ja kannaksite vilja ja teie vili jääks. Mida te iganes isalt palute, seda ta annab teile minu nimel. Vaadake, kui suured saladused siin peidus on. Siin on, mille üle palju mõelda. Aga ma ei nämmuta seda pudru rohkem enam peeneks, ma jätan teid seedima ja mõtlema. Ja ma arvan, et sellega, ka selle Anniga nüüd lõpetame selle osa ja järgmine kord vaatame, mis Anni juurde me edasi läheme. Aamen.